Très bon début de semaine à vous tous, auditeurs et auditrices de Radio Horizon. Salut, voici les titres du journal. La préfecture du Zio se mobilise pour l'entretien de son cadre de vie. La reine mère d'Adangbe appuie l'éducation dans son village. Togocel a ouvert une nouvelle agence à Thiviers samedi. Messieurs, dames, merci de nous choisir. Voici le développement des titres du journal. Un citoyen se remarque aussi par son engagement pour la propreté de son cadre de vie. Au Togo, il est de coutume depuis bientôt 2 ans que chaque premier samedi soit consacré à la propreté en dehors de l'entretien quotidien. Le samedi 1er juillet 2017, autorités et civils se sont encore soumis à cet exercice qui témoigne de leur foi et de leur engagement envers leur pays. À Tsévié, dans la préfecture du Zion, deux quartiers sur trois, le Grand Daviemodi, Ndani, Adiakpo, Mivakpo, Lomnava, Benodou ont respecté la tradition. Des coups de balai par-ci, de coupe-coupe par-là, avec des râteaux et houes, chacun a d'une manière ou d'une autre entretenu les sites identifiés. Le préfet du Zion, Etienne Kodjo Kadevi, a conduit ce mouvement d'entretien populaire qui a démarré au rond-point de l'Union pour se terminer sur le site du nouveau marché. Nous avons mis au propre un tronçon allant du rond-point jusqu'à l'ancienne gare routière. Ce tronçon a été choisi parce que chaque fois quand il pleut, nous avons toujours l'habitude de remarquer qu'en aval ici au niveau de la station Shell, de l'eau stagne et on a compris que c'était à cause d'un caniveau qui est bouché de l'autre côté. Alors notre souci était de faire tout et tout pour draguer ce caniveau et à notre grande surprise, c'est toute une expertise technique qu'on doit déployer sur les lieux. Néanmoins, le travail a été fait. Nous avons mis au propre tous les secteurs et jusqu'au niveau du rond-point ici. Et nous profitons de l'occasion pour remercier tout ce monde-là qui a participé, notamment toute la population de Davier-Mondi et ces groupes organisés, surtout le groupe des jeunes artistes de la préfecture du Zio. Etche Kodjo Kadevi, le préfet du Zio. Au rond-point de l'Union, les artistes se sont joints à l'activité. Agbovi et l'homme dit Génie Force. On dit souvent dans notre dialecte éwé, nous nous sommes dit que si Tsévié doit être belle, c'est à nous-mêmes de le faire. Donc nous nous sommes mobilisés, les artistes, à soutenir les autorités, le préfet, pour mettre la ville au propre. Je me sens tellement fier parce que on ne m'a pas forcé, c'est quelque chose qui est venu de l'intérieur de moi. Nous avons même fait une chanson collective pour ça, pour dire à la population du Zio que Tsévié Minane et Zuane Konami. Donc ça m'a fait tellement plaisir d'être là. Agbovi et l'homme dit Génie Force. En se rendant sur le site du nouveau marché, nous avons été à Ndani, où un groupe organisé a entretenu la rue entre le stade Dr Kaolo et le cimetière municipal. Manibo Dieudonné, président du comité de développement du quartier Ndani. Comme l'État même l'a prévu, le premier samedi, l'opération Togo Propre, nous nous sommes mobilisés. C'est l'une de nos activités annuelles. Nous avons prévu tous les samedis, 2 semaines de chaque mois. C'est régulier puisque c'est la saison des pluies. Si on ne le fait pas, si aujourd'hui on désherbe, le lendemain les herbes vont encore pousser. Donc il faut être à côté pour toujours entretenir. Manibo Dieudonné, président du CDQ Ndani. Sur le site du nouveau marché, l'activité a été la même. Bruno Loglo, président de la délégation spéciale de la commune de Tsévié. C'est des impressions de joie. De joie parce que la ville de Tsévié a pu honorer la parole de la hiérarchie de l'État. Depuis plus d'un an, l'État a bien voulu que chaque premier samedi du mois, que nous nous rassemblons, mettre au propre nos localités. Le préfet a porté le choix sur ce joyau que le chef de l'État a bien voulu mettre à la disposition de la ville. Très tôt le matin, nous nous sommes dirigés vers ici pour mettre au propre les lieux. Je voudrais aussi dire à la hiérarchie que d'ici peu, nous rejoindrons ces lieux pour une animation totale du marché. Bruno Loglo, président de la délégation spéciale de la commune de Tsévié. Rappelons que les autorités, les membres des CDQ, enseignants, artistes, élèves et le reste de la population ont participé à cette activité de salubrité Public. Apprendre par les oreilles, écoutez la radio Horizon sur la 101.1, la radio de proximité. Samedi 1er juillet 2017, après 12 bonnes années passées dans les locaux de la Poste au Grand Marché de Tsévié, Togo Cellulaire a enfin ouvert son agence propre à Tsévié avec tous les services requis. Les autorités locales, avec à leur tête le préfet du Zion et Kodio Kalevi, ont été présentes pour soutenir le numéro 1 de l'opérateur de téléphonie mobile au Togo et ont exprimé leur satisfaction. Etche Kodio Kalevi, préfet du Zion. C'est aussi pour moi, mesdames, messieurs, l'occasion de témoigner ma reconnaissance à l'opérateur de téléphonie Togocel pour ce joyau dont peut s'enorgueillir Tsévié et pour toutes ces initiatives visant à traduire dans les faits la vision du gouvernement pour le bonheur de tous les Togolais. Etche Kodio Kalevi, préfet du Zion. Togocel répond ainsi aux besoins de ses clients de la préfecture du Zion en perfectionnant ses prestations. Madame Akpoto Stella, chef division réseau de distribution directe de Togocel. Et nous savons également qu'elle n'était pas du tout visible. Aujourd'hui, elle est déplacée en ce lieu qui offre plus d'accès et une nette visibilité à nos chers clients de Tsévié et ses environs. Ce fut absolument un grand défi à lever, conformément à la politique de proximité de Togo Cellulaire et de sa visibilité. Madame Akpoto Stella, chef division réseau de distribution directe de Togocel. C'est aussi une solution au problème d'emploi car l'agence va créer des opportunités qui vont permettre aux jeunes diplômés de s'occuper. Si vous êtes ou si vous venez à Tsévié, l'agence de Togocel se situe au bord de la nationale numéro 1 avant le lycée technique I7 Tsévié. La voix du Zion. La reine mère du village d'Adangbe, Maman Ekla Sobo, Mable Mele Kofinku, a offert des vivres le vendredi 30 juin 2017 aux élèves de son village. Composé de riz, huile végétale, tenue vestimentaire, désinfectant de mains et savon, la valeur totale des dons est de 8 230 320 francs. À travers ce projet, la reine mère soutient l'éducation et la santé. Maman Ekla Sobo Kofinku, Mable Mele reine mère d'Adangbe. Quand on vous appelle reine mère, ça veut dire que vous êtes la mère du peuple et vous êtes la mère de tous. En cette fin d'année scolaire, je voudrais encourager mes enfants qui sont à Dangbe à continuer l'œuvre, la ligne que le chef de l'État, Essozimna Faure Gnassingbé, a tracée depuis qu'il est au pouvoir. C'est dans cette lignée, dans cette voie et dans cette perspective de l'éducation, de l'évolution même de la population à la base. Donc en tant que la reine mère, je crois que nous voyons des gens mères dans la reine. Il suffit pas d'être reine, il faut être aussi la mère du peuple. C'est pour cette raison que j'ai voulu commencer mon action sociale qui m'échut le jour de l'intronisation. La reine mère a ses prérogatives et le roi a ses prérogatives. Donc je suis là pour l'accompagner encore et toujours pour le développement à la base. Pour cette reine mère, l'éducation des enfants est primordiale pour leur plein épanouissement. Aux élèves, je dirais que la connaissance apporte l'indépendance. Donc, je voudrais que les enfants, les élèves d'Adangbe aient assez, aient le courage d'avancer vers la connaissance qui libère l'homme et qui apporte donc l'indépendance. Maman Ekla Sobo, Kofi Nkou, Mable Mele, reine mère d'Adangbe. Les élèves et enseignants ont félicité l'initiative et exhorté la reine mère à construire des latrines publiques, des lampadaires solaires et des cantines scolaires. La reine mère a répondu favorable à cette demande. Le préfet du Zion, Etche Kodio Kalevi, le président de la délégation spéciale de la préfecture du Zion, Razak Benyo, et le secrétaire général de la préfecture du Zion, Bandekin Yendoubé, ont pris part à la cérémonie qui a connu la participation des parents d'élèves et de la population. Nous écoutons le préfet du Zion qui a appelé les élèves à cultiver l'excellence. Que les enfants aussi, à qui on a apporté ces vivres et autres, puissent saisir cette occasion et prendre conscience de leur devoir, celui de pouvoir apprendre leurs leçons, celui de bien tenir. Aujourd'hui, le monde du XXe siècle n'a pas besoin de la réussite, mais plutôt de l'excellence. Donc nous souhaitons que les fils et filles d'Adangbe scolarisés soient des excellences personnalités. Des personnalités honorables et honnêtes pour un Togo meilleur. Etienne Kodjo Kadevi, préfet du Zio. Les Adifossi du million ont entretenu l'ambiance. Et toujours dans le cadre du premier anniversaire de l'intronisation de la reine-mère, Maman Éclat Sobo Kofi Nkoumable Mele, une messe a été célébrée le dimanche 2 juillet à l'église catholique d'Adangbe. Écoutons un extrait de l'homélie du célébrant, le révérend Père Narcisse Wonyo, curé de la paroisse Saint-Joseph de Bétopé. Nous savons que selon la loi, la majorité est fixée à 18 ans. Mais moralement, est-ce qu'on peut déterminer la majorité à cet âge? Non. L'adulte, en fait, c'est celui qui sait se prendre en charge, celui qui peut prendre une décision et s'en tenir à cela. Mais peut-on fixer l'âge de celui qui est adulte dans la foi? Pour être majeur, certaines attitudes fondamentales se dégagent des lectures de ce dimanche. D'abord, l'alternative et le choix à faire. Alternative entre garder pour soi ou perdre à cause du Christ. C'est le double mouvement du baptême. Renoncer et professer sa foi. Extrait de l'homélie du révérend Père Narcisse Ougnon, curé de la paroisse Saint-Joseph de Guatopé. Rappelons que Adangbe est un village du sud Togo, situé dans le canton de Ligodo, dans la préfecture du Zio, non loin de Guatopé. La voix du Zio. C'est bref pour clore ce journal. Samedi 1er juillet 2017 à la mairie de Thiévier, le festival Zio Musique a été lancé par le préfet du Zio, Etienne Kodjo Kadevi, en présence du directeur régional maritime des arts et de la culture, du secrétaire général de la préfecture du Zio, d'une équipe de la délégation à l'organisation du secteur informel, des membres du comité Zio Musique et des artistes. Ce premier jour du festival a été consacré à la formation des artistes sur les différentes techniques artistiques, l'importance des médias dans le domaine culturel et d'autres thématiques. Le festival va durer un mois et prend fin le 5 août 2017. Le festival Geomusique regroupe des artistes, danseurs, chanteurs, slameurs, DJ de la région maritime. C'est la quatrième édition cette année. La dénomination a simplement changé car aux trois premières éditions, elle a été Geomusique à Horde. Les autorités présentes à ce lancement ont apprécié l'initiative et ont réitéré leur engagement à accompagner le festival Geomusique. Le bar-restaurant VIP Saint-Georges a ouvert ses portes à Thiévier le jeudi 29 juin 2017. C'est l'annexe de l'hôtel Saint-Georges de Thiévier dans ce cadre VIP aux couleurs choisies avec climatiseur pour la gamme de personnalités qu'il visite. C'est de la crèmerie, pâtisserie et salon de thé avec une restauration variée. Le bar-restaurant VIP Annexe Saint-Georges est situé entre la pharmacie Bilive et la délégation régionale maritime de la Chambre de commerce et d'industrie du Togo à Thiévier. Fin de cette édition. Toute la rédaction vous remercie de l'avoir suivi. Présentation Victor Togbe, réalisation Mustapha Yolou. Le rappel des titres. La préfecture du Zio se mobilise pour l'entretien de son cadre de vie. La reine mère d'Adangbe appuie l'éducation et la santé dans son village. Togocel a ouvert une nouvelle agence à Thiévier samedi. Si tu veux du succès, tu dois respecter une seule règle, ne mens jamais à toi-même. Paolo Coelho, très bonne suite de nos programmes. Vous pouvez également retrouver ce journal sur nos pages Facebook Thiévier Monde, Monde Fertile et Radio Horizon, La Voix du Zio. Radio Horizon, du Zio, nous couvrons la maritime et allons au-delà. Nyadzɔdzɔ ɣeyiɣi le Horizon nyagbeƒãɖeƒea. Radio Horizon ƒe didiƒe nyaselawo miexɔ miaƒe egbedonamewo. Dzidzɔmanyagblɔ aɖe wònye na mi be miaga anɔ du ase dukɔme nyadzɔdzɔwo. Yolumuta la ye le mɔɖaŋudɔwɔƒea. Jacques Dzidzɔgbe kple Ameɖivlo Sylvain atsɔ dukɔme nyadzɔdzɔwo ana mi. Míase nyatakakawo. Ziɔnutometɔwo tso le agbɔsɔsɔ me ɖe kɔkɔe kple dzadzɛdɔ ɖoɖowo ŋu nyitsɔ mimliɖagbe va yi. Adangbe nyɔnufia wɔ nunana na Adangbe sukuviwo le Adangbe dua me. Esiawoe nye nyatakakawo. Ziɔ ƒe gbe. Togo Cellulaire, Togo alɔmekaƒomevidɔwɔƒewo dometɔ ɖeka le denyigba dzi kpe eƒe dɔwɔƒe yeyea le Tsevie ƒe ɣleti adrea ƒe ŋkeke gbãtɔa gbe va yi. Teƒe sia nuʋuʋu akpe ɖe dɔa ŋu ale be asisinɔwo nakpɔ vovo kple dzidzeme le edɔwo ŋu. Nenema kee woʋu nu le Bar Restaurant VIP Saint George nu nyitsɔ Yawoɖa ƒe ɣletri adea ƒe ŋkeke blaeve-vɔ-asiekea gbe le Tsevie. Teƒe sia si nye Saint George ƒe alɔdzɔe ɖeka aɖe nu vovovowo ɖe go na asisinɔwo abe krem, akpɔnɔ vovovowo, eti kple enuɖuɖu vovovowo. Bar Restaurant VIP sia ele Lome Senkase mɔ gã to le Pharmacie Believe kple Chambre du Commerce dɔwɔƒea dome le Tsevie. Du ƒe kɔkɔe kple dzadzɛmenɔnɔ nye dumeviwo kple dukplɔlawo ƒe dɔdeasi. Eya ta tso ɣeaɖewoɣi ke Togo dukɔa tsɔ memleɖa gbãtɔ le ɣleti me wɔ dzadzɛ kple kɔkɔenyenye ŋkeke le denyigba dzi, si wɔe be nyitsɔ memleɖa ƒe ɣleti adrea ƒe ŋkeke gbãtɔ ziɔ nutomedugbonuglawo kple dumeviwo tso ɖe dɔwo ŋu. Le Tsevia, kɔ geɖewo de wo ɖokuiwo tome eye tso Tsevie ʋudzeƒe to Groupement va ɖo Rond-Point, Daviemɔ dzi, dumeviwo kple gbonuglãwo wɔ dɔ asi le asi me. Aƒetɔ Etse Kɔdzo Kaɖevi, Ziɔnutomedzikpɔla ƒo nu ku ɖe edɔa ŋu. Sigbe ale yi wòdze be míawɔ ɖe ɖoɖo yiwo katã nye dzumedzadzraɖo be ŋkeke gbesiagbe mimliɖa gbãtɔ le ɣleti ɖe kpekpe mea, míegatso eye míeyɔ míenya asi ne Daviemɔ dzi be dukɔwo kple hatsotsoe vovovowo eye ŋdi ya míva bɔ ɖe Rond-Point. Mítsã dzidzime tso Rond-Point tsɔ yi ɖe asi xoxoa be ʋudzeƒe eye míɔ mídzra mɔ dzi ɖo kekeŋ be ne tsi le dzadzama míkpɔna be tsi xana ɖe sugbɔ ɖe Rond-Point Polyclinique le fiya. Nu ka tae? Emɔa tso edo gã yiwo nana tsia zɔna ɖe tu le tamea ɖaa ye míwɔ susu le justice kple groupement be domedome kɔa. Míaƒe susue nye be ne mídzra fiɔ ɖo kɔa, míaɖe kɔ le edoa hã me. Vɔa eyi míva ke ɖe eŋutia, edɔ gã ye. Technique gãgãwo la zã hafi la te wɔ nene be dɔa. Vɔ gakea, dukɔ kple hatsotsoe vovo yiwo va, mía katã míwɔ, míkpe alɔ ɖe du eye mídzra Nɔƒeawo katã ɖo, mídzra tso fiya ɖo kaka kɔ ɖe Tis kple groupement be niveau mɔ keke. Kɔa míewɔ mɔnukpɔkpɔ be míada akpe na ame sia ame, vevietɔ ne hatsotsoe nye artiste du Ziɔ be hatsotsoe. Wova le agbɔsɔsɔ me kple woƒe dɔwɔnuwo eye wodze agbagba tsã nɔ musique viviwo ƒom na mí ta. Wotɔ nya ne le dɔ ye le le ha dzi alo le ha dzi na woa, edɔa gba yina ɖe edzi. Kɔ mí míwɔ dɔa asi le asi me eye míekpɔ dzidzɔ le ame sia ame ŋuti loo. Le Tseviesi yeyea me hã, dukɔwo ƒo ƒu ɖe agbonuglãwo ŋu hena edɔawo wɔwɔ. Aƒetɔ Etse Kaɖevi. Míewɔ dɔ ɖe le ŋdea ye wòle sigbe dzesido alo kpɔɖeŋu na mía eziɔ dukɔa elabe yi míva koa míenɔ gbɔgblɔm xoxoxo be edu ye míanɔ la wɔe ye ame ɖeke megbɔnɔ wɔ gbe ɖe mía teƒe o. Ziɔdua mía tɔe, tɔwoe, tɔnye. Eya asia me koe ya. Míava kpɔ tsivi dua me kekekeke ava kpɔ du vovovowo me, ava kpɔ ziɔdua. Edua be tutui dzi míele ya, yebe gɔmetɔtɔ ya, gbenɔ du, asi le asi me ne míawɔe. Lée míwɔe ŋdi ya, ezu kpɔɖeŋu loo. Ye edzrom be mada akpe tɔxɛ ɖe vavalawo katã. Ne mitrɔ yi mia nɔƒewoa, minya asi na ame kpɔtɔewo be negava edzi ke koa, ame sia ame netso. Míatso si ame ɖeka nene ne míawɔe ne tsi dua me nenye nukpɔkpɔ ne wòakɔ nyuie. Ne kɔa, viɖe wònye ne míawo ŋutɔ. Elabe lãmesẽnyawoa, ehiã be míaƒe nɔƒewo nenɔ kɔkɔe hafi egbanye enu eya ame ɖe la kpɔ akafu mí faa ta viɖe le eme sugbɔ. Be mía nɔƒewo nenɔ kɔkɔe. Míaƒe asi yeye ya, míeɖo anɔ bele na abe medza didi oa, míatɔ asiɖiɖi le fiya. Etsia, le mi va ye míwɔ dɔ ya ŋdea, mekpɔe be edze mi ŋutɔ. Ta mada akpe ne mi hafi ne míadzo loo. Eye ne midzo yi koa, mito na ame kpɔtɔewo be ne yɔyɔa gba va ke ko. Mía katã míto le míaƒe aƒewo me ŋdekɛ gatɔ̃. Esia nye Aƒetɔ Etse Kɔdzo Kaɖevi, Ziɔnutomedzikpɔla ƒe numeɖeɖewo. Aƒetɔ Loglo Bruno, Tsievie-dua dzikpɔla hã ɖe nu me ku ɖe edɔa ŋu de dzi ƒo na nyɔnuwo ɖe asia ʋuʋu ŋu. Mía dzidzɔ be nye ne mí elabe egbea nu yiwo míkpɔ aleke amewo to ɖo edo dzidzɔ ne mí. Préfet bia tso dukɔa gbɔ be ne míate ŋu anɔ rond point fi ke tsi xana ɖo ne tsidzadza be ŋke be ɣeyiɣiwo mea gama menya kpɔ nɔ ne míate ŋu awɔ dɔ le fi ma. Míwɔ dɔ le gama vɔ mígava asi yeyea me. Asi yeye yi ke dukplɔla tu ne mía míva be míava aɖe gbe ɖa le eme tso keke ƒe yi va yia ye asime nyɔnuwo ŋlɔ agbalẽ ne mí be yewoava fi ya. Gake dukɔ yiwo mí le kadodo me kplea woawoe gblɔ be o be ƒe ya me dzegbe mí le fi ya be nuwuwua ye nyɔnuwo la va kple mɔkpɔkpɔ be yewoate ŋu atu asia. Va ɖo gbea naneke medzɔ o. Donc míenya be kɔsiɖa yi me dzegbe mí lea míayɔ nyɔnuwo ne míato na wo be madidi oa míava asia me. Ɖe sia ɖe ke amegbetɔ la te ŋu agblɔ tsã la, asia tse vie tɔe. Nenye be egbe le fia, gbeɖɔ le fia, mesɔ kple mí o. Enu be nyewo na mí. Ame ɖeke mele mía dome agblɔ via be asi xoxo yi me mí le anyo wu ya o. Donc me sia me nekpe ɖe mía ŋuti ne míate ŋu ava asia me ɖe ɣeyiɣi nyuitɔwo me. Le Aƒetɔ le Aƒetɔ Loglo ƒe numeɖeɖe nu la, nuŋlɔbe va tsɔ menye fi o. Medi be magbã mada akpe ne Tsevie dua, na leke woto ŋdea. Le mía tɔ tɔgbuiwo, mía dzilawo be gamea, keke va ɖo míabe gamewoa, aƒe si gbe le mía si, míedona, dzrana dua ɖo. Elabena míenyae be nenye be ɖiɖɔ le mía gbɔa, alo gbe le mía gbɔa, nugbegblẽ la ate ŋu adzɔ ɖe mía dzi. Dɔléle la va, ne gbe lia, eda la ate ŋu abe ɖe eme aɖu mí. Menye míabe tatɔwo ɖu gbe be yinɔ ko míetona tsã dzrana míabe teƒewo ɖo. Va ɖo ga ɖe mea, mí mega te va nɔ awɔm o. Gake medi be magblɔ ne Tsevie dukɔa be nuŋlɔbe va tsɔa, menye fi o. Ale yi mí tɔ dzi egbea, mía anɔ dzi nana ne Tsevie dua be dzadzɛnyenye. Esia nye Aƒetɔ Loglo Bruno, Tsevie-dua dzikpɔla ƒe numeɖeɖe. Tɔgbui Agbesi Kɔmla Asitɔ Pasa Foli Enyilia, Tsevie-du fiɔgã, hã ɖe eƒe seselelãme ɖe go. Gbã míada akpe ne président yi ne ɖo dɔ ya. Togbɔ be míewɔnɛ tsã, vɔ va ɖo ga ɖe mea, míŋgba te va le wɔm o. Donc enyo míabe dɔdeasi be míatrɔ afia enua míabe dukɔ ne wòagbatrɔ nyɔ le wo me si be aleke míewɔnɛ tsã ene. Donc to ya dzia kafi amewo la gbate nɔ dodo anɔ dɔa wɔm. Mekpɔ be enyo míabe dɔdeasi míabe ame yiwo ne le ŋkɔ ne dua be míagbatrɔ anyɔ míabe population alo míabe dukɔa le edɔa ŋuti. Ne dua ne míte yɔ wo kɔ woanɔ dodo le edɔa ŋuti loo. Esia nye tɔgbui Agbesi Kɔmla Asitɔ Pasa Foli Enyilia ƒe numeɖeɖewo. Festival Ziɔ Music tɔwo siwo kpɔ gome le dɔawo wɔwɔ me ɖe woƒe seselelãme ɖe ego. Enye dzidzɔ gã aɖe nam be egbea míeva kpe ɖe Préfet xɔ ŋuti be míadzra Tsevie dua me ɖo, mía hadzilawo, vevietɔ Akɔlɛti ƒe mí le du. Míatsã míɖoe le mía ɖokui dzi bena ne du ɖe la nyoa, dumeviwoe tunɛ. Ne míti te míde alɔme kpe ɖe autoritéwo ŋutia, ela na be edua me la gba kɔ wo kɔa. Edo dzidzɔ nam ŋutɔ bena míva wɔ dɔ le fiya egbea. Leke nya ŋkpɔ ɖo edzɔ dzi nam ŋutɔ. Préfet va nɔ mía dome ŋutɔ le xa kplɔ nu wɔ nua enye nu ɖe edzɔ dzi nam ŋutɔ. Ta ma va expliquer ne mía tɔ be nu ya nu ya leke leke ŋkpɔ le Zion nuto me ya lo. Be ne na nyoa le yɔtɔ mea mía tsã mía zɔ ɖe fɔɖeɖe wɔn dzi ne enua ne yi ŋkɔ le míabe yɔtɔa me lo. Esiae nye Festival Zion Musique tɔwo ƒe seselelãme ɖeɖe ɖe ego. Gomekpɔla aɖewo hã ɖe woƒe seselelãme ɖe go ku ɖe wɔnaa ŋu. Eye wobe míva dzra dua me ɖoa, mítso le mía ɖokui dzi be míava dzrae ɖo. Eye míva dzrae ɖoa, ne wokpɔ dua gbɔ, kpɔ gɔntawo gbɔ na mí ne woadzra gɔnta ɖo be si ke ne tsi megalé mí le mía me mí míle gɔme o. Ne míle aƒeme ne tsi dza mígadona yina afi ɖeke o. Míkpɔ be enyo, enyo be mía dukɔmeviwo míasɔ mía ɖokui sɔ sa vɔ ne míadzrana míaƒe duwo me ɖo ale be ne ame kewo le duta ne wova, Woakpɔ do dzesi be, ã, Togo be dua alo Tsevie dua enya kpɔkpɔ. Esiawoe nye gomekpɔla aɖewo. Ƒe seselelãme ɖeɖe ɖe ego. Le Togonekɔ ƒe ɖoɖo sia me hã, le ŋɖanyikɔ me le Tsievia, dukɔa edo la gbɔsɔsɔ me hena emɔ si le Beniglan kple Docteur Carlo fɔ bɔlƒoƒea dome dzadzra ɖo. Aƒetɔ Manyebo Dieudonné Richard, ŋɖanyi dunenyo hatsotsoa ƒe zimenɔla, eɖe nu me ku ɖe dɔa ŋu gblɔ be. Míkpɔ edɔa me ƒo ɖi. Mɔ ame ɖe ɖava dzra míaƒe dɔme ɖo na mí o. Mía ŋutɔ kpoe la wɔe. Kpɔ be ehiã kpoa, míɖoe be mímira gbãtɔa le ɣleti mea, míadzra teƒe ɖewo te míkpɔ be eƒo ɖi kpoa míadzrae ɖo. Ne egba le kɔsiɖa ve kpoa, míagba va dzrae ɖo. Egɔme nye edzi le dza si be game ye. Ame ɖewo lia, womese ŋɖekpe gɔme o. Ehiã be míaƒo nuƒo na wo kpoa, ne míɖo wɔe ne wokpɔe kpoa, woanya be ã ke ele edzi nyanyawo loo. Esiae nye Aƒetɔ Manyebo Dieudonné Richard Ndanyi Dunenyo hatsotsoa ƒe zimenɔla ƒe numeɖeɖe. Míadzo yi Davie vie le Ziɔnutɔ me, afi sie dumeviwo hã wodo le agbɔsɔsɔ me eye wodzra woƒe mɔwo dzi ɖo tso Odefe va Benigla to. Gomekpɔlawo ɖe woƒe seselelãme kple nukpɔsusu ɖe go. Tsɔ samedi va yia, mi to mi wɔ dɔ tsã nyuiɖe. Egbe tsã mi gba to, me kpɔ be ŋtsɔtɔ mi to gba sugbɔ wu. Ko kpɔ be davia ɖeka wɔ ya va davia ye ma. Mia wɔ dɔ le asi asi me. Mia dzra mia dua me ɖo lo. Sɔhɛviwo mia ƒo ga nɔ wo. Game mia ƒo ƒo nɔ wo kpe su be tsɔ awa to nyuiɖe. Ɛɛ, mi wɔ susu nɔ be mia to aƒe sia sia me ayɔ aƒemetɔ si kpekpe sia ɖe ato adzra ebe kɔ me ɖo. Se be ye dudɔ me loa ŋutɔ le fɔn dea fi ke ɖi le kɔdro adzrae ɖo. Game dzɔ mate kɔ ne mi. Susu ma mi wɔ me ma. Agboŋlɔ me akpe de na wo be ɖeka wova nɔ anyi va yɔ mi fia tso míaƒe dua ŋuti be míaƒe dua ŋgbedome tsi. Mi da akpe na wo. Egbe me ŋkekea, míawɔ dua me dzadzraɖo me dɔ. Donc míwo jenuviwo ya mí to fain. Míame nyɔnuwo ya wo bli gbeta wo mete vɔ. Vɔa míwo ɖekadzeviwo le dua mea, tsɔ do akpa ne président de CVD-a, míawo mí to nyuiɖe tsɔ na míame dua me nyonyo. Le míwo sɔhɛwo domea, Mi le ɖoe fia be míame président le ele he mi le ŋuti ta míwo jeune-viwoa mi do akpa nɛ bena nu ɖesiaɖe le dzɔa enuwo la yi kɔkɔe. Mitsɔ ɖo mía ɖokuiwo dzi míadzra edua me ŋdekea elabena míekpɔe bena míaƒe dua gbewo lé dua ne mí. Ewɔ bena be ne amewo va le yima womeƒona ƒu nyui ɖe dua ŋuti na mí o. Donc mídi míazɔ ɖe yame míakpe ɖe efiawo ŋuti, akpe ɖe CVD-wo ŋuti míatsɔ míadzra dua me ɖo. Esia nye Davie dɔwɔlawo ƒe seselelãme ɖeɖe ɖe go. Adaŋgbe nyɔnufia, Mama Ekla Sobo Mable Mele Kofi Nku wɔ nunana vovowo na sukuviwo le Adaŋgbe dua me nyitsɔ fiɖa ƒe ɣleti adea ƒe ŋkeke bla etɔ̃a gbe. Nunana sia si ƒe taɖodzinue nye ŋusẽdodo sukuviawo le dua me nye mɔli, ami, awu, asiklɔnu kple adzalẽ eye yeƒe ehome nye franc miliyɔn 240 kple edzivɔwo. Tɔgbui Etse, Adaŋgbedufia teƒenɔla, ɖe dzaa na vavalawo. O, dzidzɔ kae nye ya! O, Mawu Aƒetɔ, akpe nɔ kaka be nèkplɔ ame yawo gbɔ va na mí. Míkpɔ wo le gbea me ŋkeke me. Mísrɔ̃ amevava kple woƒe nugɔmesese kple lɔlɔ̃ kaka ɖe woa ɖokui dzi be yewoyina yewo de du kpɔ gbe ɖa, yewoa xɔlɔ̃wo kplɔ wo ɖo, míadza míxɔ wo atuu, míkpɔ dzidzɔe. Míye wòezɔ doa na mía dada, nyɔnufia, ke le woa doma egbea. Mída akpe nɔ mí le wòezɔ doa na wo ɖo le tɔgbuiwo be ŋkɔ me, Mawu dziƒo kple anyigba tɔ be ŋkɔ me, míxɔ mi ɖo. Esia nye tɔgbui Etse Adaŋgbedufia teƒenɔla ƒe numeɖeɖewo. Adaŋgbe nyɔnufia ɖe nume ku ɖe nunana ƒe taɖodzinu ŋu. Mía míaƒe dukɔa mea le fiya míɖona efia nusu hafi wosɔna efia nyɔnu kplɔnɛ do be ne fi ye ŋutsu kple nyɔnu lea ne edɔa wòate ma atso. Ne fi ŋutsua tso yi aʋaƒea nyɔnua anɔ aƒea me dzram ɖo. Ta ŋdia meva Adangbe be mava kpɔ sukuvinyewo gbɔ. Wonyi woawoe nyi ɖeviwo, woawoe nyi kadodo yi le mí gba kple amegãxowo dome. Ne masɔmasɔ aɖe lia, ne ɖevia va aƒeme wòva gblɔ be wò papa ame ma ame nyuie ɖe loo, dada ame ma ame nyuie ɖe loo, ewɔ nam be mía katã míabɔ ɖe du le lɔlɔ̃ me ne Togoa be ŋkɔgbeyiyia ne wòate ŋu va su Adaŋgbetɔwo hã si ye ta ye metɔe dzi kple sukuluviwo ɖo. Ne edzi via, womeŋlɔna be ɖe o. Mate wɔ nua na ɖe agblẽ ɖe ɖi o ta mi wɔ akɔnta be míana fiaha sukuluviwo hana katolike sukuluviwo hafi míayi kɔledzi viwo hã gbɔ ne míado ŋusẽ be le eƒea be nuwuwu ya dodokpɔa dziɖuɖu neva Adangbe woayi ŋkɔ ne míakpɔ prefetwo le Adangbe, míakpɔ ministrewo le Adangbe. Ta ne mímedo ŋusẽ wòale be yewoa, mímenya ga yi me míava wɔe o. Ta yi mítɔ dzi fia Mawu gã ye ko míayɔ be ne wòada alɔ eme, ne wòazɔ kakakakaka ne mía hã míaƒe ŋkɔa ne wòaɖi. Esiae nye Mama Ekla Sobo Mable Mele Kofi Nku ƒe enumeɖeɖewo. Aƒetɔ Etse Kɔdzo Kaɖevi, Ziɔ nutomedzikpɔla wɔ mɔnukpɔkpɔa ŋudɔ xlɔ̃ nu dukɔa ɖe ɖekawɔwɔ ŋu. Ao mɔnukpɔkpɔa gadze akpe na efiɔzikpuia si ne ɖe aɖaŋuia Dangbe be fiɔƒe mea mi da akpe nɛ ye nyamedzodzro koe nye be ne mi va míadzra dua ɖoe. Ne gɔmesese mele afi aɖewo oa, game su zɔ be míanɔ te axɔ dzigbɔɖi abiɔ elabe mɔtaviɔ la mebuna o. Vɔ ne mi mebiɔ o, Misɔ míawo ŋutɔ míaƒe susu ɖeɖewo be, Oo, ye nɔvia ye menyo oa? Mímaɖo afi aɖeke o. Miƒã lɔlɔ̃ be nuku le mía nɔnɔewo dome. Miwɔ asi le asi me. Adãgbedua mesɔ ame eve le Togonyigba dzi o. Ye meɖi sa vie vɔa yi mekpɔ adãgbedu le afi aɖeke o. Adãgbedzu xɔ asi be nye. Milé be na miaƒe kesinɔnu ye Mawu na mi le anyigba ya dzi. Esia mina míalé be na dangbe, míatu adangbe asi le asi me, ne dangbe nedze ame nu sigbe leke ye ŋutɔ le ɖi xoxoxo ene. Tso blema blema du gã ɖe nye du ya, manyi du mamlɛ o, du fofo, du ŋgɔdede ƒe du wòanye o. Eti ame yiwo katã gbaɖo nu ɖe woƒe dziwo me ao. Efiɔ le mía si egbea. Eʋaememe le mía si egbea. Dɔwɔtɔ gãgãgãwo to tso du ya me. Mina mía katã míabɔ ɖo du míatu dua ɖo. Sukuluviawoa, etsɔ ye nukpakpla lo. Esiae nye Aƒetɔ Etse Kɔdzo Kaɖevi, Ziɔnutomedzikpɔla ƒe numeɖeɖewo. Kɔsiɖa ƒe ɣleti adrea ƒe ŋkeke evelia va yi. Dukɔa ɖo ŋku Adangbe nyɔnufia ƒe ƒe ɖeka ŋkeke nyui dzi kple misa le Adangbe Katoliko gbedoxɔ me. Le Fada Bubutɔ Wɔnyɔ Narcisse ƒe mawunya me la, ele be lɔlɔ̃ nanɔ mía me eye míalé nɔvi si. Nokafu Yesu Kristo. Gake maxɔ ame sia ame faa. Ame yi ke ame sia ame le gbɔgblɔm nu vɔ̃ la ye, ame ma medzi o hã o ya le axɔe faa. Ye wòaye nye Kristotɔ. Ɖoa Kristo di be yeaxɔ ame sia ame. La lɔ̃ ame sia ame hawòvia menye xɔlɔ̃wò o. Vɔa amegbetɔ ɖe sia ɖe si ke Mawu ƒe gbɔgbɔ le mea la xɔe. Yesu be ne exɔea, Evangelioa ƒe nuwuwua, ame si ke axɔ ame dzɔdzɔe le ame dzɔdzɔe ƒe ŋkɔ dzi la, axɔ ame dzɔdzɔe ƒe fetu. Ame si ke ana tsi fafɛ kɔpo ɖeka ame sue siawo dometɔ ɖeka le nusrɔ̃la ƒe ŋkɔ dzi la, mele gblɔm na mi be ne eƒe fetu matsi ŋuti o. Enye nya tso game meva liligodoa, tɔtrɔ tsã megblɔnɛ ŋutɔ bena eliligodoa fi ya ka ɖe me lo, be fi ya dangbea ka ɖe me. Eliligodoa mea mekpɔ bena awɔ nu asi ɖe asi mea, eɖena fu, esesẽna viɖe. Medo taflatse loo, be fi ya ka ɖe me. Gakea gbagbadzedze gahiã, ewɔ nu asi le asi me. Esiae nye Fada Bubutɔ Wɔnyɔ Narcisse ƒe mawunya. Adzifo siwo do vivi ɖe Adzifo siwo do vivi ɖe wɔna ŋu kple woƒe hadzidzi kple eŋuƒoƒowo. Míabe dzi na dede, míabe dzi na kɔkɔ, míabe dzi na dzifɔsewe, míaka ya mu kɔkɔ ya, mídɔna la sia, kɔkɔ ya nyina yo. Ele ƒota be ɖe o, adagbe le ƒota be ɖe. Ele ƒota be ɖe o, adagbe le ƒota be ɖe. Tagbe na duviwo la ƒota be ɖe adede. Ƒe siawoe wu míaƒe dukɔme nyadzɔdzɔwo nu. Míaɖo ŋku nyatakakawo dzi ne mi. Ziɔ nutometɔwo tso le agbɔsɔsɔ me ɖe kɔkɔe kple dzadzɛdɔ ɖoɖowo ŋu nyitsɔ mimliɖagbe va yi. Adangbe nyɔnufia wɔ nunana na Adangbe sukuviwo le Adangbe dua me. Yolumuta la ye le mɔɖaŋudɔwɔƒea Jack Dzidzɔgbe kple ameɖivlo Sylvain woetsɔ dukɔme nyadzɔdzɔwo na mi. Miate ŋu ase míaƒe dukɔme nyadzɔdzɔwo le Facebook, Tevie Mon Monde, Monde Fertile kple Radio Horizon La Voix du Zion dzi. Radio Horizon le Zion nutoa me. Miate ŋu se míaƒe gbe le Pugo nutoa me kple yeƒe axawo dzi. Minɔ to dzi ne miaƒe wɔna bubuwo sese.